Kembali lagi di channel aku. Sekarang kita akan bermain Roblox. Ngeleknya ini kagak bisa diganti. Nih, ini kagak bisa diganti. Ini avatar. Hah, kok jadi gini? Bukannya udah diganti ya? Udah aku ganti lah. Mari kita lihat. Hiraukan Robux itu, oke? Oh iya kan, ini akun satu lagi. Biarkan saja itu akun tadi. Oke guys, by the way kita akan main apa ya? Ini papan kesulitan kah? Gak apa-apa lah ya. Apa ini? Nah. Minggir aja. Kita akan main. Oke, kita sudah login di akun. Ya, apa sih? Oh, belum. Oke, mari kita main. Effortless apa ya? Bisa nggak sih minjam kepala? Kok nggak bisa? Terpaksa pakai cara ginian. Nyam nyam nyam. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Sumpah lama banget. Lamanya. Nyebelin. Nyebelin kali bah. Bejir. Oke. Masih untung 2 bukan 1. Agak gini ya lah ya. Baru level 6 loh ini. Udah ngeselin. Lebih ngeselin kalau ngeglitch. Masih hidup kan? Oh masih. Ini 1, 2, 3. Padahal aku udah di kuning malah di HP 1. Ya elah, baru aja sampai tadi. Apa lagi nih? Kayak tadi. Wih. Oke. Sumpah lebih lancar di sini nggak sih aku? Oh, sekarang gitu. Pulang tuh jangan langsung tidur, Bang. Udahlah, nyebelin ya. Aduh, abang, bukan masalah begitu. Masalah statue bukan berarti tak mau. Jual mahal kan bisa, kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Statue, jangan cuek, malu. Aduh, ini ya, abang hampir aja. Ya, dulunya aku nggak suka wallhap karena nggak pandai. Sekarang malah pandai, coy. Aku nggak tahu aku bisa wallhap dari mana. Kayaknya Bang Toba dan Teteh Ros dan Selma. Selma pernah wallhap gak sih? Oh ya, pernah. Sumpah fans berat. Wih.
Aku baru pertama kali lihat TikToknya Bang Dini. Wut. Oh, itu gak ada penghalangan. Apa sih? Kelempar mulu dah. Agak susah kalau yang ini ya. Apalagi untuk aku yang noob. Adalah mungkin ngelak. Setiap aku agak curiga nanti kalau enggak. Ini yang mana? Ini nanti ke sana ya. Karena aku takut juga. Hampir aja. Nah. Wih deh. What the fuck? Kita latihan dulu guys. Bisa nggak ya aku kalau latihan? Belum. Kita latihan tanpa blok di sini. Oh, kayak gitu ya. Dia kenapa dah? Wow. Bacon jago guys, jago walau pernah jatuh sih, tapi ini sangat sulit. Bukan ini. Ih, Kaira, pengen kulihat kau. Bejir wajahnya. Karina. Ini serem. Sumpah ini serem. Itu ya, sia-siakan beli itu anjing. Oh, latihan ya Kaira. Enggak ada. Mau latihan juga lah. Tadi bisa leader flick gak sih? Itu leader flick gak sih tadi? Apa sih? Ya elah. Coba dulu. Apa lah tuan? Tak dulu lah. Salyo. Please siapapun. Kaira. Tatap. Woi, bentar dulu Kaira. Seremnya. Seremnya. Anjing ngapain?
Hmm. Hmm. Kambing. Kambing. Seramnya. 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 Kambing. Adalah kambing. Dah lah. Kambing. Adalah kambing. Hah? Itu di mana nih? Bejir, di sana kau ngumpet. Kalau kambing. Oke, sekarang. Kaira. Pengen banget gua keplak lu. Ada gak? Oh my god, menantang sekali ya, Bun. Kaira, coba yang sebelah sana. Kaira. Woi. Congeknya ini ya. Kagak bisa kalau geo. Mari kita coba lagi, guys ya. Ini kesabaranku hampir. Jago. Bentar guys, bentar nanti ku hidupin lagi. Oke guys, kalian harus follow TikTok Mowewing. Nanti di follow back sama nih Kaira. Hidup bukan ini? Hidup. Hidup. Mari kita liatin guys, mereka berjuang. Oh my god. Nana kelet. Kambing digoreng. Akhirnya. Bentar. Wah. Jangan download loh. Nggak ada. Habis roti tadi pagi. Habis. Mau skip steak tapi harus pakai gerobak.
ganti baju ya deh. Bim. Hah? Tadi kakak bilang ya. Mana ada ya? Bukan Ada. bukan kakak yang bilang. Siapa ya Tahe? Sama aja kalau yang dia bilang namanya orangnya. Mana HP mama? HP mama kakak lagi yang megang kayak dipindahin kartunya. Kartu apa lu? Kartu paketnya. Tapi bentar. Tapi ini nggak bisa lagi pegang HP mama. Selamanya. Apa sih? Sampai mama pulang. Jadi Bi kalau mau main Roblox ya di HP mama. Maksud? Hah? Maksud? Ya HP mama kakak yang pegang lagi karena paket di situ. Main Roblox di mana? Di HP Bi lah. Dibilangin Bi nggak bisa lagi pegang HP mama. Akunku. Ini nggak bisa 2 akun loh kak. Nggak peduli aku karena aku nggak peduli dengan Roblox. Dalam besok lagi ya guys ya. Bye bye. See you di next video.